A jak uczysz? No i tak do góry. I się najpierw przerzuci na boczek. Powolutku. Złamiemy ci kartkę. Dobrze, dobry pies. Super. Dobrze, dawaj, dawaj. No, dawaj, chodź. Dawaj. Dobry pies. Tak, super. Tak, daj jej teraz dużo. Dobrze. Jaki lulek kochany. Teraz będzie jej trudno w tą No właśnie, stronę, bo wiem. leży na drugą. To Zrób jeszcze- w drugą stronę. Lulek kochany. Dobry pies. Tak, super. Dobry. Dobrze, super. Tak, dobry pies. Tak, dobrze, super. Brawo. Nażywia mnie piesek. On nie ma kłopotu. Tak, dobry pies. Tak, grzeczny. Tak, dobry, super. Tak, dobry Idę po wodę, co pies. robi? Dusza? Grzeczny. Lula, co ty się...